tabuk uanama hwnkhe o 25,000 rinani bagwi belai uanai tongkha ta, belai tension tongkha. Abono dara. Jebono rang sanni le tong ba hai. Hwnkhe norokno sana bo lasio ang, buino se ang subai tongmani hwnkhe ba. Kono dukhu kaham. Hwnkhe tini video khlainai reason hwnkhe mane sabo satokya hai lachima bahai ma tongo. But omo ani bisingtwi ang ma khe sinai. Tani hwnkhe norok to nugwi mankha chwng prai phaimani 1 month ni kasa kasi wngkha. Chwng 8 ni simi nukmani hwnkhe tabuk to tini prai 28 tarik, 1 tarik wngwi tongkha tini. Hwnkhe darani je naijakmani, bo to bo lukurokno chubai tongo, lukurokno thanai je mansak tei bo khaio, bui hai to lakh taka rimya phano bini jeswk mansak bo chubao. Hwnkhe sana muchungmani nono kok share khlaina muchungma khe hai se, bini je treatment choli tongmani tabuk prai 1 month kakha tabuk, rang belai khe thangsukha. Bini puila o thangkha, submit khaikha 8,000, bini pore 6,000, bini pore medicine rok paikha, chwng aswk kok share khailiya je paimani, onek rang thangwi tongkha. Hwnkhe obono tabuk motamuti tabuk nainai de, oro tabuk tini bwswk joma rwna nang tong. Oro rwkha 25,440 taka rwna nangwi tongo, hwnkhe tei kaisa khe, tei kaisa 6,000 bwswk jani tongo. Hwnkhe obono ang lukurokno koina muchungo ani je bisingtwi, tamni hwnkhe bo kaisa borokno chubai tongma ba, hwnkhe borokno chubai tongma bo nije hotai kwlai thangkha, bo nije buini thani sana lachio, tamni hwnkhe buino chubai tongnai borok se tei kaisa buino sankha hwnkhe buibo uansuknai, bui borokno chubai, buibo norok uansuknai bono, tamni hwnkhe buino chubai tongma bo bahai khe buino chubai san mankha. Oborok ang bo share khaiya, but ang bo share ma khai sinai mo. Tamni hwnkhe chwngbo bono chubana nango, lukurokno bo chubai tongo. Chaya nungya, watwi hinya, sadong hinya, buini phone phaikhe bo mai chai habya phung khe bacha bachai thango buini bagwi. Hwnkhe bini bagwi bo chwng khaina nango, tamni hwnkhe chwng bo kaham tongkha se hwnkhe tei buibo bono, buino bo chubai manani, bo jodi sori kaham tongkha hwnkhe se bini sori hamya jorao chwng bono chubana nango. Sudu buino simi chubai bo wngya, bono bo chwng chubana nango. Obono ta ang lukurokno koimang, norok jodi chubana muchungkha hwnkhe bono noni je manthai chubai mannai, ang ani video ni bisingtwino bini QR code eba khe bini GPay number rwnai, hwnkhe chwng darani bisingtwino chwng khwnai naiyano, bo tamo wngjak, bo belai khe uanajak tongo. Bo to tabuk belai khe tension, mane emon khe depression o kwlaijak bo, nainai de, mane ang o video no yokya ma khaikha, tamo hwnkhe ang bo khairokjago, hwnkhe chwng rent rok bo tongnani khub kosto, belai khe rang rok bo thangsukha, 1 month tongwi naikha hwnkhe nok uansukwi naidi, iro to Delhi hwnkhe paikha Tamil Nadu, hwnkhe ang darano kok swngnai gana. Dara aswk ta uansukdi, ang nono kisa kok sana muchungma hai se, tabuk chwng prai 1 month rok wng tongkha, nini treatment cholimani, bahai rok kisa lukurokno sadi ani video ni bisingtwi ta. Uansugwi maya ang tei nang hwnwi. Saino naijagwi phaiya hwnwi phaima se. Hwnkhe tabuk kwbangma teibo se manjak seo. Abse wng glak hwnwi tongmani ta. Haino simple test khai thang mano hwnwi phaimani bohok kisa samani hwnkhe oro phai sai mankha. Mane ani kidney kisa hamya wng tongkha. Amo hai khe. Hwnkhe tabuk main hwnkhe biopsy test khlaina nango, khaina nangya hwnwi tongmani. Tini doctor bai last malaikha. Hwnkhe setwi test rok manwi tabuk biopsy test khaina nangnai. Hwnkhe biopsy test khlaina thangkhe oro salsa tei dipsa hai admission nangnai. Admission wngwi se biopsy test ma khlainai ta. Hwnkhe biopsy test to ang amsa kiriya, asa kuno major ya. Hwnkhe hai phano rang nango ta, free to borok khlainai ba. Hwnkhe biopsy test nini admission narwgwi 25,600 bwswk jani 45 taka hai nangwi tongo. Hwnkhe tei blood test rokni phungo ri paikha abo 6,000 ni kwbang. Hwnkhe oro se motamuti 30, 31, 32 hajar hai thangwi tongo. Hwnkhe je rang tongma bo 50,000 hai ani prai se bai tongbaikha, hotel chamani nungmani joto bai tongbaikha. Hingke tabuk wanama hingke 25,000 rinani bagwi belai wanai tongkha ta, belai tension tongkha. Abono dara Jebono rang sannaila tong hai. Hingke norokno sana bo lasio ang, buino se ang subai tongmani hingke norokno ang bahai khe sannai ba. Aboni bagwi ang sanna muchungya, amo hai ta. Je mansak try khai tongo. Hingke ani bo jora je crisis wng tongkha ta. Rang twi rang sogya wng tongkha. Hingke norokno to ang chuba de hinwi saimaya, ang belai lasio. Ang se chubai tongmani hingke. Abo hai ta. Tabuk rang nangwi tongo ta. Hingke nok rogo bo je tongmani motamuti pai tongbaikha, wngkha wng tongkha ta condition. Tongmani borok khairok kaiba khairokjakha, omo hai ta norokno tang joto khai. Hingke omo hai mas kaisa kato tei Kas kakha, tini to 1 tarik chwng thangkha. Chwng 8 tarikh o phaimani, hingke chini last doctor appointment 6 tarik, hingke mas kajakno bwle. Ei 6 tarik ni bisingo chwng 25,000 collect khaina nangnai. Omo ta nok khamwi mankha chini darani bukhuk but sana bo tamo hai wng thango, lachimo, lachima hai wngbo. Chwng se buino chubai tongma ba, buini thani chwng bai khe san manai. Obono ang lukurokni thani koijao, noni je mantwi, noni je suktwi, bono kisa chubaja de, karon bo aswk jora tei sak kaham tongo se buino chubai mano. Hinkhe bini jodi sagwi hamya wngwi thangkha, bo bahai khe kwlai thangkha hinkhe lukurokno bo bahai khe chubai mannai. Hinkhe bini chaya jora bo chwng logi rwna nango, tamo hinkhe ang nijo sob bini logi tongwi tongwi sai mansukha bini rang bahai khe thangkha, bahai khe tamo wngkha. Tei tamo sachinai ang to pura rang se kwrwi pura, tophano bo ani bai maintain khai tongo. Hinkhe tei kwkhwini khukbarni bagwi bo chwng belai tension, bo bini bagwi de tension wngnai, tei khukbarni bagwi de tension wngnai. Obono ang sana thangkhe ang mokol muktwi kwlaio. Bobo sanmaya ta bini bukhuk kholagwi. Hinkhe nokno buji sidi ta bono. Nok chubana muchung khe chubai mannai. Nok khairok khe bo khairokjaknai, nok khairok khe bo tai kunu khaijaknai kwrwi, kebono joborjosti khaina muchungya chwng. Obono ta chwng noni thani koimung, hinkhe chini 6 tarik last chini appointment, hinkhe to Monday o khe chwng rang bill pay khaina nangnai, hinkhe Tuesday o bini bai shift khainai, hinkhe omoni bagwino ta ang joto lukurok thani koimung, noni je mantwi, noni je soktwi bono kisa chubalai kha hinkhe belai khe chanai. Ang norokno yathwi romwi khulumo, noni je mantwi bono chubama hwnkhe belai khe chajaknai ta ani. Aswk kheno bo kosto khe tongjago ta bo, tension bo, horo thuibo muktwi thangya, chawi bo nungwi bo chwng waisa rok se mai chajago, bini tension nugwi salo phaisa rok se mai chai tongo chwng. Obono ta chwng bui khe uansukna chwng video rok nugwi kisa mwnwi laijak berai rwjak hinwi. Bo bini sori hamyani bai se bono berai rwi tongo, tang hinkhe daily depression kwlai tongkha hinkhe sori tei barinai hinwi haino kisa mwnwi philo khe berai laio. Chwng church rok thango, hinkhe kisa mondir rok thang berai laio. Obono ta chini semsa, hinkhe bui khe uansukna chini TV rok nugwi, borok bo tili tamo entertainment rok khaijak hinwi haiya. Abo jodi uansukha hinkhe jodi chwng hai khai tongkha chwngno nakar di. Chwng sorini bagwi se chwng hai khe kisa berai lai tongo. Obono ta noni je mantwi chubana muchung khe chubai mannai, jara chubaiya hinkhe bo chwng kebono joborjosti khaina muchungya ta. Obono ta. Darano kisa chubalai khe chanai, karon bini sori belai khe hamya wng tongo, rang puisa nangwi tongkha belai khe. Tang hinkhe e video je mantwi share khaidi, bono kisa chubatwi khabatwi wngthok. Tang hinkhe o video no bo like khaidi hinya, haiphano ang khlai nakha. Tang hinkhe bini sori belai khe bari tongkha, hinkhe oboni bagwino chwng o video no khaina nangkha ang khe. Bono je mantwi kisa chubalai baidi takhuk bukhuk rok. jate bini sori susto wngthung, rang puisa bai chubai manya phano jara mwtaino manwi tongnai rok bini bagwi prayer khaibai di. Please, e video no jesuk mansak share khaijabai di. Tangwi hinkhe bo kisa misa chubachu manthung, karon bo le omo hai video khaina naiya. Tophano ang khaima rwkha, bono nugwi khairokjagwi ang se bini logi tongma ba. Bahai khe bwkha thangnai ba bwkha tongthaiya. Nijeo chukya hinkhe ba kunu khaimaya. Jesuk mansak bono chubajabai di, please, ang request khaio. Bole horo phano thuwi chagwi muktwi thangya, chagwi nungwi totra laiya, tangwi hinkhe bini rugini bai tension. Haino YouTube rok naiwi search khaikhe naiwi bo tension wngjago, tei bini bemar no bo mai twi bo chaya bo ramsukha bo, bini weight rok komwi thangbaikha pura. Please, ani viewers rok nang believe tongo, bisas tongo, norok chubanai hwnwi darano. Jara naitonai rang puisa bai chubai manya phano video no jesuk mansak share khaijabai di. Please, aswkno omono wngkha. Donan thani koimung ani.